Iyaro ita ko to melo doang mega teru napalenna bammi limanna ko puppanna ke amin, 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 amin. Ah, kaje iye. Pan de ke tulle makka iwaserro. Ko iyaro penjelasanna Ustaz Adi Hidayat, guru kita ini, ipasirapa iyaro lima, ipasilempe ro garisi'na. Engka maneng mo garisi'na limata? Engka maneng mo, alhamdulillah. Apa iya engka mato? Ya, polo bete. Bettuanna masei Puangnge mega dina ko sogi matu iya. Pasitumpu ero, itu namanya keseimbangan itu. Pura kaminang makanja ipake ana sempajang. Nah, iya sempajangnge sining tomatoa malebbikkeng ki hadere. Sininna iyaro sebenarna yakkattai, termasuk yakkattai napakanjaki ampeta Puang Allah Ta'ala, dalle-dalle, sebenarnya kemana ku sempajangnge? Iya ko mabbarakkai tetto-tettonna sempajangnge, rokokna sempajatta, sujudna sempajangnge. Mabelai sipa-sipa makalellengnge padatta rupa tau. Mappanda-pandang entengnge, ipakariawa tau. Tuh. Itu kan kalau kita berdiri, ada ruku, ada sujud, apa maknanya itu? Itu miniatur kehidupan sebenarnya. Gambaran hidup itu. Makanya iya ko tetto ko sapo, aja mo mutalliwe-liwe. Kamatu tu matu nangka muroko, salah cedde sujud ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, subhanalladzi asra bi'abdihi laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Yang terhormat Ibu Ketua Muslimat NU atau Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidrap, yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik, serta hadirin wal hadirat yang kena masei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pammase marajana Puang Allah Ta'ala, engka maneng kisi pada nawariang umuru malampe, adisingeng, awatangeng, makkotoro pe mateppe, sehingga pada engkasiki nappitotoreng Puang Allah Ta'ala siruntu-runtu ri onrong mabbarakkae, daleng akatta sangadinna papole seddi gau madeceng, mammagi-magi nasaba nia madecetta papole iye jama-jamangnge, engkaki salai bolata nakarena Puang Allah Ta'ala, mammagi-magi nawalai nasibawai suruga pammasena, insyaallah. Salawat beserta salam lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Jamaah Isra Miraj yang kena masei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Peristiwa Isra wal Mi'raj ini termasuk hikmahnya adalah menjadi ujian. Niga tepperiwi werekkadanna Puangnge, niga de. Makanya narekko engkaki nariappammase Puangnge nayulle tarima peristiwa ini, maka termasuklah saudara-saudari manusia pilihan dari Allah. Ada orang, engka tau sini tomatoa malebbikkeng ki hadere, kira-kira ko makkeda te macca, mega macca. Tapi de nulle tarima ero nasaba de napasibawai teppe. Itulah juga hikmahnya bahwa ini ujian, tania bang makkukkuewe sejak Nabi mannessa-nessa tenita Nabitta wettuero mega mopa de namateppe. Coba dibayangkan. Nasaba ero peristiwa Isra Miraj e sebenarnya ale malebbina Nabitta sendiri, apa yang hadir, wettuero curitangngi tauwe. Iyaro wennie najokka, iyatoro wennie nalisu, gangkanna takkajenna iri sideppena Ka'bae. Engka Abu Jahil, aga tu kareba nre? Mutakkajenna. Makkeda engka je kasi melo podangngi tauwe, nekia de wisseng makkeda pekko carana pasippulungi. Makkeda aga meta podangngi tauwe, podanna gare. Makkeda pole ka e pammiraja wennie, wennie to ulo, wennie to lisu, kada kegi pole. Kada dari Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa ila Sidratil Muntaha. Makkeda memang ni Abu Jahil, nappammu pakasiri. Apa ero Abu Jahil, de metto nangka na manyameng nyawana mite nurena. Nappammu naso pakasiri. Dalam hatinya seperti itu. Makkeda Abu Jahil, taroni, iya pappasipulungi tauwe, pulangi te matu. Kede ba? Makanya yang banyak hadir pada waktu itu adalah orang kafir. Nasaba iyaro ketua panitiana Abu Jahil. Nah, sipulunni tauwe. Makkeda menni dalam hatina Abu Jahil, masolakko iye essoi Muhammad. Podanni naseng tau. Begitu sudah disampaikan, terbagilah tiga orang pada waktu itu. Jadi tania bang idi magukke pae. Engka de namatepperi, engka mateppe, engka setengah-tengah. Dari sejak dulu. Mannessa-nessa tenita Nabitta, Nabitta curita makkeda de. Pole ka ipammiraja dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa ila Sidratil Muntaha. Ipallalengnga ri Puang Allah Ta'ala. Nah, iyaro sitengnga-tengngae nasaba anu mi akkalami napake nasai nappattamu balle. Katona maccobi-cobi. Engka tong makkeda de, iyanatu yasengnge Muhammad, tau de nakena belle. Iyanaro tattamba teppe'na. Iyaro nangngero antara sitengnga-tengngami, iyatoro mateppe tu de to bettuanna sitengnga-tengngami. Ragui. Begitulah juga keadaan sekarang, sini teman-teman lebih kengki hadir. Makanya peristiwa Isra Miraj ini adalah ujian. Siapa yang menerima dan siapa yang tidak menerima. Nah, saya yakin idi maneng ki hadiri. Ateppeketta tu tahadiri maneng, tasale bolata, tasale jama-jamatta. Iya, saya juga alhamdulillah tadi malam saya di Pangkep. Saya tiba di rumah sekitar 2.30. Ya, alhamdulillah, pammasena Puangnge kasi koe. Ya, dua malam yang lalu saya tiba dari Kalimantan, juga Isra Mi'raj di sana. Alhamdulillah, pammasena Puang Allah Ta'ala. Nah, itu. Seterusnya, iyana peristiwa Isra Mi'raj sini tu mau malebbi kengki hadir. Sebenarnya mega hikmah natampu iyaro. Semakin dikaji, semakin muncul akuasanna Puang Allah Ta'ala. Nah, iyaro peristiwana Isra Mi'raj e berawal di Masjidil Haram. Iyaro Masjidil Haram berada di Makkah. Okkoro tana Makkah jaji Nabitta. Nekia witarosu purai iromba iyaro bolaero nasaba mega tau kasi lao. Ya, manusala koro. Iya, artinya mega tu mali batunna magai na dibesar-besarkan, dimuliakan dan apa sebagainya. Ya, dengan alasan itu sehingga dibuka itu. Nah, iya ke sini teman-teman lebih kengki atire. Intinna, iyaro Nabitta okkoi Masjidil Haram, di dalamnya ada Ka'bah, dekat Ka'bah ada namanya Hijir Ismail. Okkoniro Nabitta liwu-liwu terus dijemput oleh beberapa malaikat. Terus dibawa ke sumur Zamzam, dibersihkan hatinya. Nah, sekarang iyaro Nabitta ipaccingi atinna nasaba meloi ipasita Puang Allah Ta'ala puang kaminang mapaccingi. Nah, idi sebenarnya ka bekkalima tokki tu mammiraja sessu siwenni. Asa makkeda Nabitta, "As-salatu mi'rajul mu'minin." Iyatu sempajangnge mirajana to mateppe'e. Jadi kalima kitu, makanya ko tomi massempajang, tomi mammiraja, sikanja'na, sikanja'na. Ipaccingi alewe. Ipaccingi nia'e. Ipaccingi atie. Mage loki mangolo ri Puangnge. Iyana de'na mapaccing atie tu mangolo ri Puang, ina tu namega garu-garunna. Makanya namo pekko paccitta na de to pura majjenne, itu menjadi syariat, tidak bisa sholat. Tabe, saya teringat waktu ku mappesantren ke gurutta yaseng Doktor Andes Arifin Ali, makkeda gurutta, nigi-nigi tau melo manre buana pau e makanja'e, Maka sappai bibi'na pau iya makanja'e. Te. Jadi ko meloki runtu'i pau kanja, sappai bibi'na, pakanjaki bibi'na, mutaneng ero pau makanja'e bibi'na. Nah, sekarang pertanyaannya, kegena kira-kira monro bibi'na sempajangnge? Nah, bibi'na sempajangnge okkoi jenne'e. Pa marommo ita runtu te majjenne maccurita. Maderi lale runtu majjenne maccurita nomoro. Manengka tau majjenne maccurita nomoro. Curita mappabbitte. Saya minta maaf dengan sangat. Iya ko meloni tu massempajang itu sudah kita berwudu, itu sudah rangkaian salat itu. Iya, dena nawedding kuru musti pakanjaki ni paringeratta wettutta majjenne. Makanya itu jenne e, natarangkangi Puang Allah Ta'ala nakorangi. Tania makkeda nibbo-nibbo panrita itu. Itu diterangkan dalam Al-Quran. Ya ayyuhalladzina amanu. Ya tomi tu dipago jenne to mateppe topa. Apa iya ko tania to mateppe majjenne, terutama ko ramalangi, kawedding inang maddua. Ko makkalimommo i. Itu, ina tania to mateppe mappuasa maka je nyameng. Ya jadi tolo majjenne pa mitokko la benena. Ha, kebetulan anggota majelis taklim. Rejjini mappuasena, de tuli lima puasa. Ilo ni majjenne ko masigi, ilo masigi massempajang ko makkalimommo ni namma itaddua tanah messu. Itu. Makanya intena teppe de na cocok. Mako to risengi majjenne. To mateppe to pa yobi majjenne tu. Ya ayyuhalladzina amanu, hai sininna to mateppe e, idza kuntum ila shalah, yakko melo ko massempajang, faghsilu wujuhakum. Bissaiwi tappamu. Iyaro yasengnge tappa mappammula to nagemme yase lettu nalamana pili kiri kanan nalato sadangnge. Jadi ko majjenneki yolo bata sapi makkeda namarica oke, tabe minta maaf. Kapan ini tidak sah, maka salat la salata waliman la wudu'a. Degaga sempajang nappunnai tau de nessa jenne'na. Ya, iperhatikan ero ko to majjenne, aja to majjenne bawang. Itu. Nappa makkedasi, "Wa aidiyakum ilal marafiqi," tangan sampai siku. Bukan siku sampai tangan. Iko tu majjenne, sala itu ko sikkuta jolo makkoi, napakkoi, napakko bami. Ini sering saya terangkan ini. Supaya ternyata mega tu makkeda, "Weh, ya na makke itu majjenne ustaz." Itu tak giling itu. De nakkeda Puang Allah Ta'ala siku sampai tangan, makkedami, "Wa aidiyakum ilal marafiq." Tangan sampai siku. Ilimai jolo igoggo makkoi nappai sappuru menre. Iya se'na ipaliwengi siku ya, tengkalingi. Kenapa saya jelaskan ini? Sebab maderri makkunrai iya ko macika iye de nanulle malai sara. Ko macika ni. Jadi maderri de nadapi sikuna. Makanya itu baiknya memang tempat wudu itu untuk perempuan sebaiknya tertutup. Nasaba kada kasi musti nukkai. Iya jenne iye. Tania makkeda bisse-bisse ari tania. Jadi tangan sampai siku. Terus apa lagi? Wamsahu biru'usikum, sebagian kepala. Ya koro gemme'e asal merica di tellu lampa, menurut Imam Syafi'i itu sudah dianggap sah. Jadi makkoi. Engka to male ciceng lo mondi nala lo yolo ciceng nappa nalo cina wedding mato. Itu. Seterusnya, wa arjulakum ilal ka'baini, kaki sampai mata kaki. Engka to majenne wita pada ko seremi. Apa ko bawa jenne? Lele wali. Messinero yakka aji menre. Itu, nappai sappuru elle-elle'na. Termasuk ada pernah saya baca, tabe. Iya tu lagi ko to majjenne ibissai limae, terutama iya elle-elle'na iyewe, bos sekalian. Itu bisa mencegah kanker. Itu hasil penelitian itu. Iya. Iya. Jadi itu sebenarnya amalan itu merupakan termasuk majjenne. Tania bang makkeda majjenne untuk massempajang, banyak hikmah di balik itu. Termasuk yakko engka anak-anak sering berwudu, itu dicerdaskan otaknya. Saya pernah baca, berwudu itu mampu mencerdaskan otak 80% kali lipat. Iya, makanya anakta, terutama ko matinro suruh majjenne. Suruh pakanjaki jennena. Melo massikola suruh majjenne. Insya Allah. Itu. Nah, seterusnya, jadi makanya Puang Allah Ta'ala, "Wa arjulakum ilal ka'baini," kaki sampai mata kaki. Di dalam Al-Quran, eppa perlunna jenne e lalenna Korangnge. Natambai panritai dua. Aga tambahanna? Innamal a'malu binniyat. Bettuanna anniat ko nappa majenne. Terus apalagi? Terakhir, at-tartibu wajibun. Itu matterette wajib. Bettuanna iya ko engka melo bisse kanang baru kiri, usahakan selalu kanang baru kiri. Matterette tabbekka tellu, tabbekka tellu, tabbekka tellu. Ini aseng matterette. Itu, dena tu sekedar majjenne, tania makkeda tu majjenne mabbissa-bissa aja bawang. Tanpa niat saja sudah dianggap wudunya tidak sah. Nah, seterusnya, iyanaro na terjadi menjadi syariat illo ridi makkeda iya ko meloki massempajang idi to mateppe'e, pada itu lona ko to melo lo mammiraja pada ale malebbina nabitta. Maka bersihkan. Tania bawang watakkaleta, termasuk tempatta ipaccingi, pakeatta ipaccingi. Kato gurukku yasa Doktor Andes Arifin Ali, makkedai terutama nakko to melo tu massempajang, massempajang tahajud, to mejo tu mangolo ko Puang Allah Ta'ala, pitte-pitte iyaro jaji weddingngi ipake. Kalau iye pambagiakku pole ko muslimat NU. Kau iye narengnga amureku iye, magi narengnga amureku janjo kado menre nomoro'na. Hei, aja na jolo tapake ro. Aja na tapakai. De natarimai sempajatta Puangnge nasaba wassele'na ripake wassele anu haram. Marommo to tu engka tau pole tana Mekka, ko pole ma umrah tau mabbage-bage mukana, mabbage bobo to. Hati-hati tokki witero. Pak menjadi tradisi ni witero tekkole umrah kasi. Mandari toni engka minra dui na seddi je ga yelengi bali bola. Pak iyaro bali bola tu ri mata jattu je na. Na de iro lucuna Pak, de nengka ni janci. Tapi tu ri mata jattui, minimal nasa daster to, mu daster mi sappo. Ha, jadi saya perhatikan jamaah itu, kebetulan alhamdulillah sudah empat kali mendampingi jamaah ke Tanah Suci. Okko ruita marommo yakko subuh massempajang subuh tauwe, loni mangelli. Kan itu mega tattala itu 5 rial, 5 rial. Itu, koi dia itu makkeda cakar kapang. Lah, itu bolong-polong pabbaluna. Maderri mattangangi le pitte makkoi taro manenni ko ripuji. De na mettang ka pappacelli polisi, prrr, makkeda mana pabbalu e. Kiri pikku nasengi meka samaja tapi de gaga. Iyana wakkitoro maki, ko nala bawangngi na de nawaja lisu na bagiakko kampung. Tapi aja mo tatanai, makkeda mua jamo ke sappo. Aja, mallaga kitu, mallaga kitu. Jadi ini perlu berhati-hati ni samagai. Iya tu ko to melo mangolo ko Puang Allah Ta'ala tabe. De na pada ko to melo mangolo pada punggawa. De na pada. Itu, ini tu maderri kata kanyenna kasi kung katau lu massempajang maderri mabbaju-baju kose'mi. Kecuali narekko memang terdesai. Masa meki lo bottingi makanja paketta, iloki massempajang baju kose'ni. Ipakanjakiwi, de wakkada de nessa, de. Saya minta maaf ini. Itu, kita ini mau menghadap Allah. Pada mau itu melo doang, tapi saya minta maaf. Iyaro ita ko to melo doang mega tero napaling nabammi limanna ko puppanna kira amin, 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 amin. Ah, kaje iye. Pan de ka tuli makka iwaserro. Ko iyaro penjelasanna Ustaz Adi Hidayat, guru kita ini, ipasirapa iyaro lima, ipasilempo iyaro garisi'na. Engka maneng moga garisi'na limatta? Engka maneng mo, alhamdulillah. Apa iya engka mato? Ya, polo bete. Bettuanna masei Puangnge mega dino ko sogi matu iya. Pasitumpu ero, itu namanya keseimbangan itu. Natoro mana tu Puang Allah Ta'ala, kemana hikmahna? Itu lagi garisi-garisi'na limai, 81 dengan 19. Itu angka Arab. 81, 19 sama dengan 99. Nah, asenna Puang Allah Ta'ala itu. Kata teroki. Lelengi tu limata kuli nakoro. He. Nah, iyaro ikiakka mako, i kasi lurus ini dengan di bawah dagu. Kutu melo doang. Paminta-mintae lagi, Pak, ko Makassar wenni, mappamula wenni usele Makassar. De gaga paminta-minta, de nakka limanna. Nakka mana limanna, dita Puang. De memang nagama koe, dita Puang. Makko lagi upa ko yeringi, coba. Makko lagi upa ko yeringi, pala ko makkeda jauh di Puang ya. Ih, derekko. Itu. Dan kita ini tabe, peminta-minta itu hanya minta pada orang, dia angkat tangannya. Kita ini minta pada Allah, apa susahnya? Makanya, makkedai sini teman-teman bikin ke dalam kitab Subul Salam, napusiri Puang Allah Ta'ala. De naterimai paddoanna atanna, iya engkae millau doang nakka limanna. Cuma tabe, marommo mi di iya pa yasengngi naterima paddoatta Puangnge, agi-agi yello iya toro yarikki. Ai, tasalaki tu. Iya pa yasengngi di naterima paddoatta Puangnge ko agi-agi yello iya toro pole. Di. Iya tu Puang Allah Ta'ala narengngi atanna iya makanja'e menuru alena untuk atanna. Iya, maderi lalo tu tabe, engka to semuanya mendaftar jadi kepala desa, mau jadi bupati. Esso wenni millau doang, pokokna mattahajju, maga napoda maneng amurena sappisenna. Ternyata de ninre. Itu, de ninre. Tapi iya ko iyaro wettunna de ninre nakkeda, "Alhamdulillah, engka to aro deceng naterroang Puang." Iterima paddoangetta itu. Nasaba magai icapu-capu atinna ri Puangnge nulle tarima iyaro pabberena Puang Allah Ta'ala. Sehingga apa? Tidak stres, tidak pusing. Magai pura nisseng Puang makkeda, "De, abalaku monro kokko tu. Tania kokko tu makanja, kokko makanja matu he." Begitu. Na iyaro idi lasatta tau lino apa? Idi to pemmillau, idi to maseke. Kan begitu. Itu namanya kan minta. Itu de nawedding idi mattentu pattu millaumi. Jadi wedding jaji engka tillo seddi naringi Puangnge sangadi de pakade de tania apa wettunna. Magai yakkitaurengngi. Ko nissengngi tu Puang Allah Ta'ala atanna mareppe nanennengiki, Pak. Na iye Puang Allah Ta'ala bahaya nisseng tu makkeda, "Yako warekki makkukkuewe mupake makkasolang, yako warekko makkukkuewe muallupaika matu." Makanya, sekalian. Itu, ini penting. Jadi, de tu na mesti makkeda, iyaro yasengnge natarima Puang Allah Ta'ala paddoatta, iya ko tu millau, iya tu illau, iya tu pole, tidak. Ina tu nyampengngi maderri engka illau, de naleki Puang Allah Ta'ala, padahal bateta millau doang. Esso dan sebagainya. Ternyata, oh, kepala hikmahna lengnge. Contoh, saya tahun 89, pura ka, Bu, mendaftar melo menjadi TKI ke Arab Saudi waktu itu. Lona Jepandang, mendaftar. Selesai persoalan, saya tiga orang, lisu makkedani tekkero, "Kembali maki dulu, tinggal menunggu panggilan." Waktu itu. Jadi lusi na kasi lo Massepe, siangessu ka aku Makassar mengurus waktu itu tahun 89. Sekina lisu na lo Massepe, weh, napatuda-tuda na kasi indokku makkedina. Ko iya, de seddi upalabaki na. Purana ji mangurus doe, nakkeda namo de, ko iya nasenna aja talao. Makkoro sedding anukku aja talao. Jadi, aja talao. De to sedding to mellau, ko degaga restu ko tomatoa, apa itu tomatoa marommo to engka pinessana. Ternyata sini tomatoa bikin hadir, saya putuskan tidak pergi, tidak lama kemudian kocak TKI Arab Saudi waktu itu. Nah, itu hikmah. Itu. Jadi jangan kita ini seolah-olah akan mau menentang ketentuan Allah. Asal turi makanja mo ibadata, turi melo doang matokki, nangka pole, insya Allah engka tulengnge makanja mi naringi Puang Allah Ta'ala. Makanya orang yang pintar berhikmah, maka akan diberi banyak ilmu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini penting. Iya. Seterusnya sini na tomatoa malebbi kengke hadere. Iyanaro pura iyaro sini tomatoa bikin kadere gangkanna Nabitta melo paterima sempajang. Jadi marepa dicurita ero perjalanan sampai-sampai iye. Iyaro sempajang sebenarnya ko biasa udah pada kada ka sininna sebenarnya yakkattai lino akhirat kemana ku sempajang. Aja na tamabela masappa. Makanya itu nakurangi dua mitu napopuangi, wasta'inu bis sabri was shalah. Iya. Makanya Puang Allah Ta'ala, pancajiwi pattulung ri sesemu sabbara sempajang. Dua mi. Iya mi napake nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala, he. Sabbara sempajang. Ini konsep Tuhan. Konsepna Puang Allah Ta'ala, iya. Magi na dua mi pabbura. Nisseng Puangnge makkeda dua metto mi lasa ko lino. Ko dena masussa tauwe manyameng ka makkoro. Makko moto ga idi. To, iya ko de to masussa. Nyameng. Jadi ko dua mi lasa, dua tong pabburana. Aga pabburana? Iya ko to masussa, sabbaraki. Aga yaseng sabbara? Yasengnge sabbara mappalisu. Ti? Saya ulang kembali. Tania tu yaseng sabbara iketto de newa, yakkade-kade de newa. Tania itu pelloreng asenna iya tu. Yasengnge sabbara simata mappalisu. Contoh, nakennaki musibah, tu tenna-tenna makkeda, "We, pekko tosi ro pabberena Puang Allah Ta'ala kasi. Pura natoro manenni Puang iye." Makkero. Itu ada seorang ibu kena musibah, tapi sepertinya tidak ada musibah. Itu ada orang kecil musibahnya, tapi bisa jadi besar. Nasaba magi, deni seppalisu ko Puang Allah Ta'ala. Ada juga orang besar musibahnya, tapi seperti tidak nampak musibah, malah justru menjadi rahmat. Contoh, ka engka maneng ji tujuatta, engka maneng lasatta. Engka maneng pabbalu, manyameng pakkitemi tekela nyameng pabbalu otowe, ko engka terala. Ko dega terala tenna madderiki tu, pajakna ganna ko mai. Contoh kan? Tapi iya ko umpamanya pabbalu na macca mo mappalisu, de na masussa di jama-jamanna. Cedde na lapangalli, mega na lapangalli, pada-pada. Apa magai? Tuli napalisu Puangnge. Kena siko meto mi dalle tambo, na kena mega orang, insyaallah. Iya mitu de na cocok ko de tu berusaha. Iya. Kapan nakennaki musibah, na yulle mo palisu ri Puang itu sabbara, Pak, insyaallah. Iya. Saya teringat ada seorang sahabat, yaseng Abu Darda. Iyaro benena yaseng Ummu Sulaim, kalau saya tidak salah. Iyaro Ummu Sulaim massui lakkainna lo sappa dalle, mate anakna munri. Jadi Ummu Sulaim ye mate anakna, beccu mopi na mate. Na massui lakkainna. Jaji napodang manengngi bali bolana makkeda, "Aja lalo kasi gaga podangngi lakkekku kongke matu pole, iya apa podangngi?" Makkeda, "Iye," sepakatni bali bolana dega podangngi. Sekalinna engkani lakkainna takkappo, tudang-tudanni, natanai jolo. Makkeda, "Pikkuro ko inrengngi barana tena memmalai." Makkeda lakkainna, "De nawedding itahang apa anunna tauwe. Yalengngi kuni lawwi naseng, yalengngi pa anunna mitawi inreng." Nah, makkedasi, "Pikkuru pale ko nalai taro-tarona Puang Allah Ta'ala." Makkedasi lakkainna, "De nawedding yatahang sebab Puang melo mate kang anunna naseng." Jadi tennani pineddinna purana pau iyaro, makkedani lapong bene, "Melo kappedakki ambo'na, matai anakta lisu ri pammasena Puangnge." Makkedani bang lakkainna, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Aga megoragi? Anunna Puang Allah Ta'ala, taro-tarona Puang Allah Ta'ala. Jadi seakan-akan tidak ada duka. Itu nasaba magi, napahangngi. Makanya itu ucapan kalimat inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, de namessi baca bawangi kanja'na issengngi bettuangenna. Ko dibaca bawangi, pada motu ko diakkabate. Itu, mate sappo yang se inna lillah. Makkami degaga. Selesai. Tapi coba ko makkedaki inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, pole ko Puang Allah Ta'ala. Inna matutu Puang Allah Ta'ala nala. Weddingngi pake passabbara itu, sabbaraki makko memeng. Anunna Puang Allah Ta'ala, taro-tarona Puang, napinrengi mi Puang, nalai Puang, selesai. De. Tapi ko tau de nisseng mappalisu ri Puang Allah Ta'ala, tabe. Mo cedde mi masalata tu ripusing itu, iya ko tania aleta tasalang, lakketta. Makkeda memang, terlambat ko je muka toko e. Itu taccedde mi lapangelli. Begitu, de simbaca baca kapang, de mutampa kapang, anu nappa muka itu. Tu mappangewakki. Natettani itu. Cedde lapangelli, tu mappangewangi, maji napana cedde, makkeda mi makka mana, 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 itu. Tapi ko makanya mikir kede, makko memeng sa. Siko siro le Puang Ta'ala, imi tu nama jako, de tu berusaha. Itu. Pura natoro Puang Allah Ta'ala dalle sebenarnya, demi na cocok, ko de tu berusaha. Iyo ko dalle tameto insyaallah. Ka tau melo tes iyaro makkeda, engka tongeng ke dalle kusui. Aji lawi masalah. Tame ko goe, turi tudang, bettuanna de wetti ko dikattanai ka. Pokokna meka naseng meeting ke dalle kusui. Weh, magir sessu ni penanre. Tapengka tau lalo bosi. Iyaro tau endangnge dua ero, leppangngi koro, tama koro, maccino-cino koro gua ero. Nite ro tau nasa, weh, engka tau nasi laleng. Natanai kede, magi tu onrokku tu dina mette. Makkeda ro siddi sibanna sai maliwasenni kapa de nulli mananna e. Kede pikko nasa jo ukai, uka sumpanna ya patimpui. Yukka sumpanna melo timpu, macawai. Makkeda tama cana sewasengngi diga dalle kusui. Ah, begitu contoh manengi makkeda, insya Allah pura manenni naturu Puangnge. Iya ko iye di passa-passa dalle ko iya mo takkatenni, yakin nggak de tapusing. Iya. Iya rapi labu kesso makkeda imi tomi dalle kusui, alhamdulillah. Loki gemma turu Puang Allah Taala. Iyanatu tampengngi, iya kongka tau de napahangi sengngi dalle makkeda Puangnge matur, itu menderita cemburu. Kenri monro cemburu, ko mato bali bolana, nakennani siriati. Itu kelamage jeru yang de nakena sempajang mana ketu diminri dalle'na. Te, kaki di turu pengajian, turi moto tu matahajud, turi makkungukki. Ero ya seru. Iya elona alena, inaro passempajangnge musagena dalle'na Puang. Iyaro de nassempajang, aja namurengngi dalle elota to. Tapi di situlah pembuktian bahwa Puangnge je matur tana idi. Iyako idi elota, iyako engka tau mega ni makkasola-kasola, pecca bani na mate elota idi to. Inaro passempajangnge lamperi umuru'na. Elota tapi de, lengngi elona Puang Allah Taala, engka nisseng Puangnge de narisseng. Kan begitu. Maderri ri tati kalamana kemana aja tau ngatur makkasola suru malampe umuru'na. Pekkoni ko di jaji ko natajengngi Puangnge toba atanna. Idi mitu ri makkeda ciamana mate. Ciamana mate itu. Nah, jadi mari kita belajar dalam hidup ini. Belajar dari pengalaman hidup, insya Allah tidak banyak pusing. Saya mungkin Bapak Ibu yang hadir, makkeda ki padalengngi tu anutta, padalengngi lasatta. Saya, kita juga pusing. Pikir kita ini mubalig juga ada masalah. Terkadang pura ki undang, bajini acara yang nabatalkan itu. Padahal ega melo tama, melo tama, tapi de ne manfaat, engka iya, tapi de. Tidak menjadi pusing bagi yang paham. Iya. Dari tu ka makkeda, "We, Ustaz, tabe, ulliki maccarama, uppana, matu." Ih, mana ketapa matu na sepur yunda yanu de nasempa yanu masemmengi yanu gareng kebang matu. Akai tajenna, de usampo ki sirita, iya nilo repo, mo maccenneki mattelepon. Iya, iya ko iya nilo repo, ya bicara kutumu maccenneki mattelepon. Begitu. Itu. Nah, saya pikir semua kita ini punya aktivitas. Ya, ini pabbura pertama, sabbara. Yang kedua, pabbura kaminang makanja ipake ana sempajang. Nah, iya sempajangnge sini tu moto malebbi kengki hadere. Sininna iyaro sebenarna yakkattai, termasuk yakkattai napakanjaki ampeta Puang Allah Ta'ala, dalle-dalle, sebenarnya kemana ku sempajangnge? Iyako mabbarakkai tetto-tettonna sempajangnge, rokokna sempajatta, sujudna sempajangnge, mabelai sipa-sipa makalellengnge padatta rupa tau. Mappanda-pandang entengnge, ipakariawa tau. Tuh. Itu kan kalau kita berdiri, ada ruku, ada sujud, apa maknanya itu? Itu miniatur kehidupan sebenarnya. Gambaran hidup itu. Makkeda iya ko tetto ko sappo, aja mo mutalliwe-liwe. Kamatotu matu nangka muroko, salah cedde sujud ko. Ha, idi sujud aja mo tapetturennu. Kamatotu matu nangka napatettongi Puang Allah Ta'ala. Makanya itu iya kongka tau masawala dalle'na na de nassempajang, tabe, saya minta maaf. Marommo tu sembarang napodangngi tauwe. Marommo napakariawa tauwe. Tapi ko mabbarakka sempajanna tu, insya Allah selalu dia paham itu. Makkeda ko tettu ke jemmu talliwa-liwa je. Pakamatutu matu nengka naparoko ko Puangnge, napasuju ko Puangnge. Na iya Puang Allah Ta'ala mega carana male dalle'na tana. Napanreangngi api. De'gaga, Pak. Coba lihat. Hebatna tau ko Amerika, Pak. De'pa gaga pada-pada co hebat ko mabbicara tau ko Amerika persoalan dunia. Pemadam kebakaran tidak ada kalah hebatnya, canggihnya pemadam kebakaran di Amerika. Tania oto napake, Pak, pesawat napake tauwe. Ih, massero uwae okko tasi'e, nakka menre nappa nacoppo'na bola, na bola uwae. Kemopa kan lepa de rintu di makkukkue, de gaga. Ko Amerika, tapi Puangnge melo kejadian di Los Angeles, Amerika. 1700 hetto natunu Puang Allah Ta'ala, de mulle peddai. Itu kejadian. Di makkaka aja talliwe, ko engka lebbi-lebbi sukkurukiwi, aja talliwe-liwe. Itu. Maderri to Puang Allah Ta'ala memmale waramparana nappinnongi baratta. Coba. Degaga isseng ko Puangnge melo. Engka to tau iyarei allasa ri Puangnge maccenne kasi mabbura. Iya, tapi makke dottoro e degaga alasatta, manakka je degaga alasang tu mapeddi je. Selettu i naseng Singapura kasi mabbura, dan itu sudah habis uang ratusan juta. Saya cerita langsung dengan yang bersangkutan. Mapeddi naseng ko sa, mapeddi tokkoi. Loka naseng maccenni mabbura degaga. Sampai saya ke Singapura, amokku Singapura, makkeda tu degaga alasatta. Pekko jadi degaga alasan, naseng tu mapeddi kata dua onrong mapeddi ko watakkalena. Tapi dalam hati saya, begitulah cara Allah mengambil hartanya hambanya. Iye, narengngi lasa, maccenneki mabbura, nasubbui lasai Puangnge. Dega mulle mite ko Puangnge subbui. De napale di tolino ko to massubbu tu. Iye, mopekko musubbunna makkeda engka bene kedua, tette nisseng tu bene pertama. Tette nisseng mubba iya tu. Mo selingkuh-selingkuh mubba to. Artinya apa? Sekali itu kalau untuk manusia, tapi ko Puang Allah Ta'ala mi subbui, passangke ulaita. Ini sih dicontoh. Jadi ko engkaki lebbi-lebbi, aja to talliwe-liwe. Itu aja engka jabatatta. Kesempatan sebenarnya ini tongke jabatatta tu tulungi tau. Iya. Aga pattulutta tanda tangan bawang, ih, pakkonjo ro sappo. Aga mana iyaro? Ih, katau tau, ih, macenniki mu tanda tangan masih paccenni tokki. Aga mana ha? Itu sekalina pensiun degaga mewe ada. Aga naseng mu tanda tangan maka to rejjing. Itu. Coba Bapak sekalian. Saya ada kepala desa yang undang saya ke Kalimantan. Itu luar biasa dia. Iyaro naseng Ustaz, wettukku nappelorni Puang Allah Ta'ala, saya jadi kepala desa. Usappa maneng ero sininna ero makkeda iye biasa de natoddo ka. Ko iye de natoddo ka, saya justru dekati dia. Herangi naseng. De nengka nasangke makkeda, "Manengka makkoro bale padahal iye tania naseng idi toddo ero," tapi tidak. Makkeda ka, "Iyena tu cara pemimpin yang baik sebenarnya. Iya ko to makkampi tau, aja to pada ko to makkampi tedong." Pikir sama makkampi tedong. Iya ko makkampi tedong tau, nigi-nigi malera, iya tu nabampungi. Justru dekati mereka itu, itulah pemimpin yang terbaik. Iya. Katau tu makkeda, "Ide tu doka pura, ide jampai ko. Iya de nanu kaya ide jampai ko." Pina mabela tau itu. Itu. Jadi pemimpinnya bagaimana dia merangkul, insya Allah. Ipake mattulung ero jabatangnge naringi Puang. Iya. Siaga moi kana to melo, tapi dia jallo Puang Allah Ta'ala, pake mappedeceng. Itu. Kita ini selaku mubalig sini tu motong bikin kita ri. Engka to iyaro ujianna pole ri Puang Allah Ta'ala. Ko to memang mappedeceng luar biasa. Itu. Itu. Seterusnya. Sempajang, hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Kongka intinna nang ero kongka lebbi-lebbi isukkuruki ri Puang Allah Ta'ala, we sukkuru kapang na iya tajello amare masawala dalle ko maga na kasi bikinne. Iya tajello lele cenga-cenga millau. Maromo tu irita tau kasi sijitta, mungkin kasi sijitta. Tania bate patu batena makkalawa tapi turi makkumuru kasi. Ih, batena makkalawa luar biasa, risona tapi tidak seberapa napata. Kidi semuanya ringgi dalle po to tudang-tudang ko bolata, pangelli lo mai dalle patiringi tauwe. Itu kan petunjukna Puang Allah Ta'ala. Coba kalau ini dipikir, kita berhikmah, oh, luar biasa, insya Allah. Nah, iyanatu yampengngi sempajangnge, magi na bekka lima sesso siwenni. Sedangkan bekka lima sesso siwenni marommo mopi de takkalupa. Nah, iya siro bekka lima sesso siwenni. Ko melo bandingkangngi kalima siwenni sibawa pabberena Puangnge, depa nasiangke. Depa nasiangke. Makanya engka tau melo tama suruga, eh Puang, Meloka tama suruga nasaba pakkasiwiakku. Makkeda Puang Allah Ta'ala, siattaukko makkasiwiang. Makkeda padatuka 50 taunna beribadah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, padatu 50 taunna beribadahki. Makkeda iye. Makkeda iye makkukkuae naseng Puangnge, meloka tama suruga nasaba pakkasiwiakku. Makkeda Puang Allah Ta'ala, de nacoco. Musti tamaki suruga nasaba pammaseku. Makkeda si de Puang, meloka tama nasaba pakkasiwiakku. Makkeda Puang Allah Ta'ala, taroni nerita siaga angke'na pakkasiwiatta padatu 50 taung. Dicabut matanya satu. Yalle matana siwali. Nappa pasitimbangi iyaro pakkasiwianna padatu 50 taung. Ini orang hidup bukan zamannya Nabi, Nabi sebelumnya. Timbangi siwali bawang matanna yala, pasitimbangi amala'na padatu 50 taung, matana mopi matae. Makkeda Puang Allah Ta'ala, matae lagi warengngi siwali, de nasiangka itu pakkasiwiatta. Natania bang mata narengngi Puang Allah Ta'ala ye. Mata dua, parengkalinga, pokokna banyak nikmat. Jadi ko makkeda Puang Allah Ta'ala, ko iyami tu sempajangnge pada tu 50 mi tapake tama suruga, de nacoco ko tania pammaseku. Barulah hamba ini mengalah. Makkeda, "Iye Puang, patama na pammaseta surugata nasaba pammasena Puang." Makanya, iya ko to massempajang de upagguruki. Jangan terlalu banyak sholat karena menginginkan pahala sebesarnya. Tapi kita sholat karena menginginkan rahmatnya Allah. Kali ini. Jadi ko to massempajang, aja na appalanna talellung, pammasena Puang. Iya. Apa itu ko appalanna talellung, kalau tanaji patu appalanna iya. Ko talo terkadang dipaksa mi. Tapi ko pammasena Puang e depo, degalengngi wakkattai bannedi. Makanya gurutta napagguruki, sebelumna to takabbir ibaca makkeda, "Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi." Ilahi anta maksudi, idi wakkattai pottania lengnge. Ini yulle ni paddibolok ko tittero makkeda tania lengnge, idi muwakkattai pottania lengnge. Mabiccu manenni tu sesae. Iyana yulle ni pangolo atikku ri Puang Allah Ta'ala. Makkeda idi muwakkattai Puang. Na iyaro Puang Allah Ta'ala alena maneng, alena kuasa, alena makkatenni toncina sininna pakkatuangengnge. Maka yang lain akan kecil. Ko yulle ni pangolo. Ilahi anta maksud idi muwakkattai Puang. Waridhaka, riotami Puang upurennu. Digalengnge. Makanya tabe. Ada dosen saya nama, waktu saya kuliah di S2, ya, Profesor Doktor Muin Salim. Makkeda iya ko meloki marommo i pagau parentana Puangnge. Meloki marommo, jangankan katanya salat lima waktu, tahajud pun mudah dilakukan. Ah, caranya bagaimana? Iya naseng ko to millau doang, iyaro jolo yillau, makkeda, "Eh, Puang, tamasaika kasi ri lalenna pakkasiwiakku." Iyaro jolo yillau. Rahmatilah kami dalam beribadah. Iya ko mamase Puang ri lalenna pakkasiwiangngi, Pak, dega pakkasiwiang marejji tapagau. Idimi maderri makkeda, "Weh, rejji, Pak," tapi ternyata napunyamangi. Contoh, biasa ka iya runtu tau massempajang, Pak, siwalimi ajena. Beratnya luar biasa, datang dari rumahnya ke masjid. Luar biasa, Pak, siddimi ajena. Ada yang kadang saya temukan makkalolo lettu masigi, pakkita mata, maka rejjing. Tapi de napunyamangi ri sesena. Magai, mamasei Puang, dega marejjing. Idimi marejjing mitai. Tapi pammasena Puang. Degaga. Tapi ko degai pammasena Puangnge, namo serru matanna, maloppo taunna, macawe bolana, deni tu masigi. Magai, aja namo pusing. Degagai pammasena Puang Allah Ta'ala. Mareni ini mappangewa kalaku itu luppu-luppuna. Mandi lo masigi. Serru matanna, maloppo taunna. Ya wani nggak namun rumah sigi, bicarana na demi tu ni itai. Maka tuata, makanya idi tue belata engka pole maka bela. Mario tu ke sedih. Itu pammasena itu. Iya ko to tudang-tudang turita aja tu bettui. Magi ji di panaluru. Idi mau se ko itu mangkaliga mangaji masigi. Maji na depa nangaji masigi. Turi taja wettu, Pak. Pammase maneng itu. Engka to tau banni tau, ai de gaga, de itu nengkalinga masigi, Bang. Degaga itu tu metero cilinna, inilah bahaya. Itu. Jadi, yakko engka tau matinro-tinro, tappa mancaji terbiasa ni ero, iya na mangaji masigi, tappa telinga katoro yolo pi na masigi e, tappa manyame seddi mario kitu. Wih, alhamdulillah, mo kasi deceng po tataddu ka kasi. Masara yakko de napapole sempajanna ko masigi e, pammase maraja itu. Inilah yang penting kita minta dulu kepada Allah. Makanya gurutta Profesor Doktor Muin Saleh, aja na jolo ero lino-lino itu millau-millau, pangelli bola, pangelli aga, pangelli aga. Pangelli bene, mundi piru. Iyanaro jolo, ya Allah, rahmatilah kami dalam beribadah. Ko purani massempajang sunna to millau doanna to? Ka ko to millau doang idi meni bicara agi-agi, ka Puang Allah Ta'ala sebenarnya ogi matotu Puang Allah Ta'ala. Bettuanna bacaku, iya tu Puang Allah Ta'ala mo bicara ogi natarima to. Makkiro. Itu. Jadi itu silakan banyak pakai bahasa Bugis, Bapak Ibu yang hadir. Engka tau pole boleh naseng teweka jolo sas, engka ma paddoang awak dibaca-baca. Aga naseng paddoang selingkuh, adaku de gaga. Adaku de gaga runtu iya itu, abicara ogi bani. Kekesi lo boleh. Terri naseng wede ji sekeda magi naseng matoa mani ji nakkuaru. Ka magi naseng kedoi. Itu kadang ini, bos kalian itu ya wisse kasi. Marepang katollo bolae. Pole Makassar aga kasi. Dena makanja anunna, maje nangko oto parkir ko ilo bola, parkir miring e. Ternyata to stres lettu bolae. Pole Makassar, melo kasi janna tajang, Pak Juma wettiru. Magaki, nah, maccurita kasi, iyaro ya Ustaz, mate kasi beneku. Terus, iya ko naseng manre ka wingerasi. Jadi terri-terri ka naseng mingera, iyaro naseng anakku ko terri ka naseng sikami mabbene. Jadi maksudta pole kede, engka kalalanna naseng kede, palesang-lesangngi rusas kasi naseng, ina naseng palettu ka ko sadi, seke naseng mana kita palettu ka ko. Atiku la detto kena lamenga, ti mana kede sadi lettu alena pole Makassar lettu bolai. Parkir miring motoro na mallipa-lipa Bapak Ibu. Pole Makassar. Jadi saya kasih petunjuk bahwa itu musibah kalau kita pintar mengembalikan, insya Allah. Palisu Puang Allah Ta'ala makkeda, angka mettomi ro passuke'na makna kasi. Iya, selesai gitu. Iya, lama saya cerita, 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 baru dia pulang. Berapa bulan kemudian engkani lisu. Kasi lisu lo bolai. Wih, ya muji purang ke. Ka magi na saya, alhamdulillah, Ustaz. Ka terima kasih ke di, alhamdulillah. Itu Bapak bilang tadi. Itu. Nah, jadi kembali kepada persoalan. Makkeda, iyana pentingna illau ri Puangnge pammasena. De'gaga wedding kajadiang, Bu. Urusan lino, urusan akhirat, de'gaga wedding ko jadi ketania pammasena Puang Allah Ta'ala. Makanya guru kita mengajarkan, itu dulu kau minta pada Allah. Ya Allah, rahmatilah kami dalam beribadah. Insya Allah. Yang kedua, kata guru kita, iya ko meloki marommo tapogau pakkasiwiangnge, tingngerangngi pabberena Puangnge. Iya ko tulle mo mingngerangngi pabberena Puang Allah Ta'ala, insya Allah, ko tau macca matterima kasih, mopi ko ittana. Biasa kalau maccarama, Bu, di daerah Wajo, ko siruntu karo tasewe, terima kasih banyak Ustaz pisota. Padahal mattau kan itu. Iya, ina runtu kasi, terima kasih banyak pisota sawe. Kamu pernah so pake ko boleh mattau ni nasa makan ja. Dena paja ningerang, gangkanna ko naruntukki, terima kasih. Nasaba magai ningerangi pabbereta. Teko yulle mingerangi pabberena Puangnge, kira-kira engka ga nengka wettu de nakennarekki Puang Allah Ta'ala? Iye, degaga turi, "Wa ma bikum min ni'matin fa minallah," degaga pappenyameng kecuali pole Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, de namarejji, syukur ka Puang. Saya tiba di rumah 2.30 tadi malam. Rajinna, rajinna Bapak yang hadir. Maka saya berusaha berwudu, berdiri salat tahajud, witir, tabe, bukan tania puji riale, waremmi gambarang. Nasaba ko ingerang ero neko takko tania apa tu takko. Manessai luremmi e. Tapi matekkoki, tapi ingerang si we, syukur ka palettu ka bolau kasi, pole kada luttur bessi. Bessi lureng pole. Kemarin malam saya tiba. Ada kegiatan kemarin di Makassar. Habis itu malamnya saya singgah di Pangkep memberikan hikmah, baru kembali ke rumah 2.30. Tapi iya ko yulle mummi ngerangi pappenyamenna Puangnge na degaga lalenna de itu matterima kasih. Ketua biasa tau kasi ulureng. Pole Pangkajene, oki menre, Puang. Rapi imparita wantara ittama lala kamponna. Teti Aji. Weh, de napaja matterima kasih. Upanre topi lo kaga koto ya kanre. Matana ladde kasi kawa, weh, terima kasih banyak, nak. Kai siaga na kai de gaga, de gaga, gratis. Wih, tennapodo malampe sungetta nama, mega ro. Ina rupa doanganna kan luar biasa, Bapak Biang hadir. Itu, nasaba magai. Ningerang ero nakkeda, "Weh, batena kasi leppang malaka, nantara topa tama." Itu, de napaja matterima kasih. Ipanre topi loka. Wih, itu, de na terima kasih banyak, nak. De napaja matterima kasih. Kira-kira idi, engka ga nengka, Pak, de gaga pabberena Puang Allah Ta'ala. Tau de lagi nassempajang, iya ri Puangnge. Iyaro bawang ko yulle makkita-kita, wi, isseng pasilengi tu, oh, makkunrai urane, pammase maloppo itu, Pak. Oh, urane, oh, makkunrai, oh, bencongi, apa ya kan? Itu, iya sih. Iya bawang iye, ko mi pikkiriki pa iye. 3 hari yang lalu saya ketemu orang di rumah sakit, menangis cerita sama saya. Magaki, naseddewi sengina, mana ketappa. Gerra di koro. Magaki naseng ke mana duccilinna ke, makanya duccilikku nak mangka tappa tedde ba paringkalingaku naseng. Terri kasi macurita. Paringkalinganna bawa tedde terri curitai. Jadi kutu maringkalinga buno, pikku cerita lo maringkalinga dakwah ko dita maringkalinga. Maringkalinga mi talau. Lai tania apa tu ko to banta tu ndi nagerraki je tau. Nagerraki te naseki ceri, pikku tani gerra ko ndi mengkalingai. Tapi ko makanja paringkalingatta, oh, oni manu i, oni ettu i. Pammase itu dipigalengnge. Iyanatu iyampengi bekka lima saso siwenniki isuro massempajang. Supaya tungka waktu tuli maringerrakki, dena sibelattu. To? Kenapa banyak orang sampai muncul zaman jahiliyah? Karena berjauhan antara Nabi Isa baru datangnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai banyak orang lupa. Misalnya mette mallawangeng. Iyana disempajangnge, ekka lima saso siwenni, pura siki majjama, engka wettunna, bahkan sininna wettunna terus Puangnge, sebenarnya engka maneng tu hikmana. Namun sikonni rukapa ulle palettukekki, mammagi-magi napabbarakka Puang Allah Ta'ala, intinna pakanjaki sempajatta, lino akhirat napasiduppaiyangngi Puangnge. Tapi siapa yang tinggalkan sholat lima waktu, maka segalanya dunia akhirat akan kita tinggalkan. Demikian, minta maaf jika ada kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.